Kila apuni khan para etu first para tai la baba, tai la ama hoi kena ase. Tai la maiki para tai ke bacha tai jun ke chari kena ja piche te. Na na. To etu ase. Sabi na etu ki hoi. Etu jaise koile to etu tu khotom to. Na na, morom bi lage na. Hai sathi khan, sob bhal ase na? Cho, hai sathi khan de. Brother Hetoshe, apuni khan jani ase sob manu. To asol to ekbar to tai bhal bi hoi jaise de. Mane bhal hoi jaise mane treatment loi thaka time te tai la gao to olop bhal bi thakise. Hoile bi enika ase na, ki kobo, bimar tu ekta para dhuri loise koile tu ete bi, tate bi, utu bi, sob jaga te dhuri loi bimar tu na nohoi. To enika ase. To etia tu sabi na we. The. Tai thing khan bi bhal para bi move kuribo napare. To iron bar nishina hoi jaise. Iman chutu chutu. Bishi dukh pai kena ase tai na. Aro tai moi ke bi koi thakise. Aro moi bi tai ke koise. Duijon apuni la video tu iman update di dise to viewers khan ke bi sorom bi lage. Na, hoile bi apuni khan logote nokoile tu kun ke kobo? Kila apuni khan para etu first para tai la baba, tai la ama hoi kena ase. Tai la maiki para tai ke bacha tai jun ke chari kena ja piche te. Na na. To etu ase. Sabi na etu ki hoi. Etu jaise koile to etu tu khotom to. Na na, morom bi lage na. To etu ase story tu. To first time te tai laga video banai dia time te tai laga Ayushman tu thaka nai. Hoile bi Isor morom para tai la Ayushman card tu ita hoi jaise. Hoile bi tai ke operation kuribole to Ayushman, mane tai la Ayushman para cover kuri kena hoi jabo nishina ase. Hoile bi doctor para koa tu tai ke ene dhuri bi 2-3 lakhs tu hat te bi thakibo lage na. To poila laga donation ki ki hoi kena olop 50, 40, 50,000 tu hat te bi thakibo tai. Na na. Hoile bi bishi kamti hoi kena ase. To bacha ke morom lage, itu manu ke morom lage. To karne moi aro tai jun, asol to baba bimar ase, hoile bi bacha karne koi ase moi apuni khan ke na. Bacha ke modot kori dibi. Taila baba wapas pabole na. To apuni khan jani ase taila story to pura moi nokoile bi. Aro ki koi thakibo na. Scanner tate di kena ase. GPay niche te di kena ase. Hoile bi para tak apuni khan scanner te di dibi, kile GPay to limited ase. Hai na? To scanner te apuni khan prarthana kuri kena kiman pathabo paribo pathai dibi. Etu poisa para tai jai kena treatment kuri kena apuni khan ke bhal hoise koi kena etu moi la YouTube channel para tai laga aro apuni ke nana ashpue. Au ishi. Thank you, Shipnanla. Thank you. Thank you. Thank you. Please. Please. Baba ke. Baba ke. Modot kori dibi. Modot kori dibi. Thank you. Thank you. Na, etu ase bishi, bishi lamba jora na jabo. Kila taila story ta apuni khan pura jani ase. Aro brother tu olop kiba ekta duita kotha hoile bi kobo. Tai kotha bi kuribo napari kena ase. First, Isor ke thanks di ase. Aro moi apni khan sob ke bishi thanks di ase. Ja sal para enika moi bemar start kura logo logo apni khan sai kena aji tak ahise. Apni khan ke moi first thanks di ase. Hoile bi aji ami apni khan ke ekta maaf mangibole ahi ase de. Moi apni khan ke etia tu diktar nadibo koi kena eman koshish kuri kena moi dawai dala time te bhal hoi jabo naki koi kena eman koshish kurise hoile bi moi dawai ekla para tu bhal hobole napara hoi jaise. Etia chemo stop hoi kena doctor para moi ke operation kuribi aro poisa tu 3 lakhs eneka tu thakibo lage eneka koi ase. Etu bi Dimapur te para kuribole napari kena aro bahar te prayer kuribo paribo, nohoile Dimapur te toh operation moi la toh aro nohobo koi ase. Toh apni khan sob jani ase moi la story aro moi la dukh kinika ase. Moi itya nokoile bi apni khan starting pra moi ke papa ama nishina modot kuri kena aha toh aji bi eku kuribo napara hoi jaise moi. Please pra moi ke aji dada pra koa nishina moi Ayushman tu Isu morom pra banabole parise, etu bi manu modot kuri kena. Moi la documents thik nai, banabo napari kena manu modot kuri kena parise. To hoile bi poisa bi 3 lakhs nishina to thakibo lage, enka koi ase. Moi khan jaga te bi nohoi, bahar jabo lage, enka koi ase. To moi bishi, itya to aro khabole bi napare, khaise koile tu latrine khan kurise koile bi pet pra na tu jam hoi jai, nari te enka hoi kena dawai khaise, enka koile bi dawai bi khaise koile aro latrine khan stop kuribo napare, enka ki ki alag alag disturb di kena moi bhat sat bi khabole bi napare, khaise koile bi eneka dukh de, enka hoina bishi diktar pai kena ghumabole bi napare aro bohibole napare. Ene 24 hours bisna pra moi enka dukh pra first te enka dukh pa ase aro enka dukh pai kena bohi ase ajikali. Etu karne please morom pra moi ke aji last moi ke morom kuri kena ami papa ama nai, kon ke bi kobole rasta nai hoi jaise. Aro apni khan ke request kuri ase moi, moi la operation karne please pra aji bi apni khan first te kinka morom kurise aro modot kurise, etu nishina aji bi ekbar please pra moi ke modot kuri dibi koi kena ami apni khan sob ke request kuri ase. Thank you so much. To moi age te kobole pahori jaise, kunba notun viewers sai thakise koile toh tai dangor wala nari, pet te nari thake na, etu dangor wala cancer hoi kena ase. To tai la bemar tu etu ase. To etu operation kuribo lage na, etu he ase. To brother pra ki hoise, kinka ase, apni khan ke koi dise, etu he ase. To moi la family members khan ke moi request kuri ase, morom pra moi khan kenika age te poila manu ke help kuri kena aise, kenika manu ke bachai kena aise, enika brother ke aro tai la baba ke bachai dibi koi kena apni khan ke request kuribole aise moi. Aro apni khan toh bachai dibo koi kena moi dangor bisas rakhi kena apni khan la samne te aise. To aji moi la video tu ete pra end kuri lobo. Morom pra like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log hobo dei. Bye bye. Bye bye. Thank you. Thank you.